Madam, madam, fast abeg. Na beans I want. Beans, beans and which one? Beans and rice. Okay. Madam, give me food, give me beans. Beans and rice. Yes. Come, make I arrange am. Madam, e be like you newly come here o. My brother, yes na. Apart from that junction, come here. Say make I get customer. E be like market no dey that side. Hello, wahala. Eh, well. Madam, you go try hurry now. Why are you shouting? Why are you shouting? Buy my person buy. What is that one? Breakfast wey I come buy don begin enter lunch. I'm taking my time. Allow me. Why are you shouting? Oga, which one I go give you? Madam, give me rice. Oga, why you shout? You go waka enter my front, sir. This one sef. Oga, level wey I don dey for life, I no need to dey drag things with people. Why you go enter my front? Na wetin I dey ask you. Na my turn be this that you dey use buy food. Na investor dey ask that question. Madam, I don't like this. This should be first come, first serve. What's this one? Oga, see, Oga, see, see that front wey that man enter come buy that rice. Na your turn wey dey use. Which one be na my turn? Abeg. You no go stand up, no sense. Go reach everybody. Na me dey buy. No dey tell me. Madam, I no wan settle thing o. No, e go reach. You no dey here for long. E go reach. E go reach. You no dey here for long. E go reach everybody. Something fishy going down. What? Chai! You think say you dey wise? Photo. You were not informed too. Hey, which one you want again? Oh, no, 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 no. Oga, ma put extra now. Sorry o. God, good morning. Na your son dey talk to you. God, if you fit just borrow me 10 million naira from my future money, abeg, make I just use 6 million naira buy one second hand Benz, take dey hold body. Use 2 million, arrange better police wey go dey guide me for inside my Benz. Then use the remaining 2 million, enter Eko Hotel, shut am down. From there now, I go dey meet my fellow investors. Go dey get that investor vibes. God, I don get plans already. The only thing wey remain now na money. God, this is a smart move. Rice o. Na who come give you laps na? Eh? This man. This one get meat o. Na my girlfriend o. That is that lepa girl wey I tell you say I catch the other day o. You still dey follow am? That girl, I don't know, this girl dey go carry meat come o. As I meet her, na ask her say which lap of chicken dey like this. Na she say na vulture. Hey! So now I wan go throw away so. You don throw away the vulture or what? Explain now, talk to me. You be mumu. Na the vulture na you dey chop like this. No be juju be that. Like this early morning, na vulture wey you start. Na vulture wey you dey chop. You no ask me, na just collect the thing you chop. I no ask you, you no hold me.